Kmal ungil sils el eko er kemiu a rechad er a Belau el rokui el orrenges er tia el cheldechedechak. Ngak a Johnson Toribiong el ta er a kokosia el remurt el mo er a obis er a President er a beluu er a Belau. Me ak dechor er a deruchellek el kokosia e nguu tia el techall e oureng er a kmal ungil sils el mo er a remechuodel el chad er a Belau, a rechedam me a rechedil, me a rechangko me a rechanti, me a rebek el mechuodel el ngar er ngii di el ker. E oureng er a kmal ungil sils, el sils el mui er a klengeltengat el eko er kemiu a remechuodel el chad er a Belau, er chelecha el sils el May 5, e ng klsir a remechuodel. Tekoi er a Merikel e ng it's a Senior Citizens Day. Me ngak a okiu tia kid el program er ngak e mo omtechei er tirke el rokui el chad er a Belau el kim dak e ngar er aika el rurt el rokui e mo oureng er tia kid el kmal ungil sils el mo er kemiu a remechuodel el chad er a Belau. Ngak a melatk el kmu tia el obis e a remechuodel a kmal bo kechelebangel er tir e mengedmokl aike el tekoi el mo uchul e aike el ulebongel el sils er tir er a beluulechad, tia el ngeltel a sils er tir a mo mui er a klengeltengat e mo kesaringel er ngii e mo er ngii a lelakl el delengchokl er a delongeliu, kemiu me a family er kemiu me a rechad er a Belau e mo er a ulengull. Me ak lmuut el kmal oureng er a klou el klengeltengat me a bltikerreng er a Rubak el Dios el eko er kemiu a remechuodel el chad er a Belau, a remechas me a rubak el ngar er a Ngcheangel el mo lmuut er a iungs er a Techobei me aike el ngar er a delongelel. Ak nguu a techall e dirrek el kmal oureng a suliu el lak kemiu a lemlak a suliu, el lemlak a bltikerreng er kemiu el mer kemam, e ng diak kim ngar er ngii me a Belau a diak el ua er chelecha el sils. Kom kmal mesaul, e a Rubak el Dios a omekngeltengat er kemiu a beluu er a Belau er chelecha el mo er medad. Kom kmal mesulang.